Alright, apwoyo tutwal dyeceng me nino matin. Angeyo ni dyecenge tye maber tutwal, atye mere yweyo mot i cawa ma kit man. Bino pa Rude Boy, bino pa Rude Boy ah, tye ka kelo twon cwa min won nero keyo lok mo madit tutwal. Waneno wa ker kwaro Acholi dong ah, ladit acel iye ogamo ducu dong. Concern ma mege tye en ni actually dano yom, dano tye excited. Kono dong gimito ki policing jami mogo acel aryo adek mo. Ladit okwona tye ka waco ni kodi lok moni me bedo i VIP dok ma nongo dok gibedo dok ite yat ma dok bedo ka ton dok i wegi co-ni eno ni pe ber tutwal VIP nongo myero obed ka mo maber tutwal pien VIP ka ineno mono iculo alip pyerabiro akubbe ki DJ ci owaco ni tiket dong tye in ma imito culone con buking con ngo gini itwero nongone posta ma en ma itye nene eni en aye nen ki tere ene ki piny ka en en aye ka ma in iromo bedo ki kare me tic ki namba cim enoni wek inong tiket VIP dong lok okona ni dong pe angeyo ka dong jone ngiyo iye tutwal ba but dong VIP nongo at least set up-pe tye maber tutwal one million gire ka iculo mere nongo itye i table mamwonya tutwal ma nongo kiyubo maber olo bene nyuto keroni moni meno aye kit ma yubbe tye ka bino kwede.